at dozo nilaba adu zonga CIB vote attack le thua soi zui hi kaini mi zo zilai pol te chuan anga kan tia gre tak chungin voini a hian hetiang hian athalak alim kan haldon ania tunua hetiang zong kan thleng le to lo sela mi pui athang ting tu te le ko khan asa khuwa a him theina tula tan hian mala zel to sela midam te tan to hei siat din ani se kan duwa SCIB hi passport ni sela voini hian kaini chuan i kan du lo na hi kan lan tir zel do na kan chenam state ate po asama te tripura te har sanna sa takan to ka ane so ang po malak lei thei lo in tu nei kanom mek ani a ta chuan nakina MZP woi hodin kan MP te po alo ho huna lengpui airport a pondum nen kan lo mo do na tin Rajya Sabha kan MP pura sa pa he bil pass ani lo thei ta tura ta na thei to pa suwa wanga lom tu soina ani ro chu to lo pu nei kan muk thum do na ni wai ni he kan ham him na ti da thong thei bil pass ani hi kan do chun som zel na ko ma min lak puya min support ta do na zong zong a lom tu kan soi alom me mi pui vote zon nan le aram mi pui te them nan atlin huna citizenship amendment bill atop thlengin adowang ti na in zuara ti chuan atlin zo ve atlin nuwa aram mi pui te du dan chu nu chonin ama mi mal da ngai dan le du dan tha a tha ti zo kangin vote athak le ta sia a vote tu te buma phatsan tu hi kan ngai theilova ti chuan he thil hi neso in kan du lo em ani boka Northeast Student Organization chuan he thil hi hetlaya MZP kan tiang chuan pialama hianin ko Supreme Court a citizenship amendment bill hi kan king don ani ti chuan mitam takin he thil hi Mizoram a huam to lova citizenship amendment bill in Mizoram a huam to lova kan ta na himalom ti in lo soi ve phet an tum boka sakma ti hianin Mizoram a lo hianin khovela karam ti turan nei lo churama chuan ron pin pem puma Mizoram atanga in sa tha ka mani ram nei an tum me kania chu po chu kan dang thei to lo kan then om chia te citizenship amendment bill in a huam si lova chu ta chuan ron plan lu tanga chu trang chuan ke nia an ron lut khom le don ani chu thil chu a him lova tuna direct effect nei lo mai la indirect effect hina takin kan tuar dona mitam tak intifing tak tak ten a him anga an soi hi an ngai tua thui lo ani chu wang chuan he thili dem turania citizenship amendment bill hian min huam lo ma se kan tan himna om lo ti hi i khethar lengu kan bai in tang ruan in tura hian kan dem ani ne so in kan dem ma kan la zelang ti ka soi dunia lo me Ahora asir de otra gente. Asir de otra gente. Dia luto kau. Salah dia tahu. Leido doi kan han Mani lo na insan empin kan kan na ya. CIB kan lo ni ti au tha tam poral mai ga ti boi ni en action. Party da kain boi ni ya. E chu lo hong to lo se ka tu. To choplet tu tu. Acunga le, acunga. Kan empin ha ti boi ka ti. Ko he sakai bak review tra lo ni nei ko do lo. Ku makal se la kan tu do. Boi ni lui mai mai hian kan tu do ti siang.